بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالمو إن شاء الله ربنا كان الناس كده بقولهم لا الله أعلم كده بوميني تويقوا معاملة الحكام في الضوء الكتاب والسنة الشيخ عبد السلام بن برجس يعني الله السلامة بنا كونتينيو كلاسيين في بإذن الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد إن شاء الله شجبنا كما قائدة دورنا برانا سجدات مننا إن شاء الله نسجد لنا كما قائدة دورنا. الشيخ عبد السلام بن برجس أكو القاعدة الخامسة كو جوسين دورنا ويجمع الأئمة الذين أمر النبي صلى الله عليه وسلم بطاعتهم هم الأئمة الموجودون المعلومون الذين لهم سلطان وقدرة كو ألاكراكو كشين نما باما kanga nyemoko munu lame kulabato ko nyemoko munu mbey wa doni no fene ubey bebado ka fo nyemoko bankuna wa mo munu fene do doni no. Par exemple anga jamana ko Mali ona nyona ko ani Guinée Senegal bebado ka fo nyemoko doni no ibeka Macky Sall ona nyona ubey wa doni no alladhina lahum sultanun wa qudra munu mbey fanga bula wa sebuye fanga bolu de bolo wa mogomno do fene sebolu jamana kuna. أما من كان معدوما أو لا قدرة له على شيء أصلا فليس داخلا فيما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم من طاعة الولاة. كما مغمن بي نلو تين رفيو دون انت وما مغمن بي كوني مغودو مغتودو وما مغمن بي كوني مغودو فanga foi tula se foi tula jamana maralla kan foi tuda tisaka foi ke ko lute do ala karaka kuma la sallallahu alaihi wasallam mun ganga labado ni mun ganga labado lute do kono. يقول الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى الشيخ الإسلام ابن تيمية إن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بطاعة الأئمة الموجودين المعلومين الذين لهم سلطان يقدرون به على سياسة الناس لا بطاعة معدوم ولا مجهول ولا من ليس له سلطان ولا قدرة على شيء أصلا. والشيخ الإسلام ابن تيمية يقول ولا كراس صلى الله عليه وسلم غفما كم بي كان يمغو لبطو ولا كرا كم يمغو من بين بودون دفن يمغو ياي وبي مغو بودون فن فanga bolu de bolo pouvoir bolu de bolo wa fanga bolu afana ka koke jamana kono wa fana solu de be mo ka aramadon diriger politiquement ou de be mo diriger politiquement ala kara kante mo min be non ko karsa nyamo me en réalité tinya fo itala atei ko karsa jamana nyamo me n'est pas connu ba sera be par exemple l'exemple de ba sera avec tout qu'on aura de la sefo itae on a nyona ولا من ليس له سلطان ولا قدرة على شيء أصلا. المهم فينا بين نفعل تعالى فوي تعالى سفوي تاي كم فوي تعالى
وفنا وتلامة وتلابتو. وحجة هذا مغاين يدلو يجمعين أن مقاصد الإمامة التي جاء الشرع بها من إقامة العدل بين الناس وإظهار شعائر الله تعالى وإقامة الحدود نحو ذلك لا يمكن أن يقوم بها معدوم لم يوجد بعده ولا مجهول لا يعرف. وكذلك شريعة اللينية من ينمولا منا شريعة بايني ينمولا إسلام وكنا وكنا يدي بوركي كاكيريتك مغونو نيوانجي kakile mugonu nyonje indo do tonyo sisa utase fama ode ma fama buka hakemine donna kadama unanyu wono ani fene ka ala ka dine tamaseru kulu da keneka ala ka dine tamaseru da keneka wa iqamatul hududi aninka ala ka hake bo mugola ka haddu bo mugola par exemple ni mugo be jena ke ben mugo me shweni ke ka haddu bo lula unanyu wono ko mo watse ko baran nunke nyamgo mi na te fiyo nyamgo mi to tsoko ke walma nyamgo mi doninte mo ko nyamgo redo saka jono baran nuye wa inma yaqumu biha al imam al mawjud alladhi ya'rifuhu al muslimun umuman ko mo mi saka jono baray o nyamgo mi be na be islamaw kuna wa doni do fene islamaw baro ka funda nga nyamgo o de saka jono barasuye ulama'uhum wa awamuhum shababuhum washibuhum mo min do islamo be bado doni ngalo bado ka fande nyamo ko awamu bado islamo gwansa mun be ute ko kuna ulu bado dimsonu bado mo khor bado chew bado muso bado walladhi lahu qudratun ala infadhi maqasid al imamati wa fane mo min do basoro fanga bala ka nyamo ga layni ko lu be basrafe basoro nyamo ga layni mo min da so ko be basrafe فإذا أمر بالرد المظلمة ردت وإذا حكم بحد أقيم لا ينجي كفو مغوتو نمي غفنga la sagama ko fambe la sagama nako ko haddu bo fana bo haddu bo نعم nako ko sharabu mo ngo sharabu boloka وإذا عذر نفذ تعذيره في رعيته ونako ko mo men nyangi fene chuka warla otigi be nyangi aga lamara dewna ونحو ذلك مما هو من مظاهر السلطان والولاية ونحن ونحن نكبر من بي نلبا يركافو كرسا رد بانكم رد جموي فهذا هو الذي يحقق الله على يديه مصالح المسلمين فتأمن به السبل وتجتمع عليه الكلمات كودي مغمي سلامو كم مصلحة بي على بي أبلا جنين سبحتنا لدي فتأمن به السبل سروا بلا تنغا سببولا par exemple bingan ngelaw wala debe ulu nyanti ka basla mawka wala debe sra wala ko shi pour que bingan ngelaw kana bi moka wa tasami alayhi al kalima wa islamu balad le fi ben kangal ngale duguma sadiri ba soro bebe ale do nyam woy fitnati faction ka kalati be kan kile ale kile duguma tuhfad bihi bayratu ahli al islam ba soro de fene sababu la islamiyya du kana betanga فمن نظر نفسه منزلة ولي الأمر الذي له القدرة والسلطان على سياسة الناس فدعا جماعة للسمع والطاعة له ودي مغمي يا رب لا فمو بلاس لا كاكين أفو سيبا لي كمغو ديريجي بوليتيكما هاي مغدو ولي كذا رما ولوكا لاميكا لبتو أو أعطته تلك الجماعة بيعة تسمع وتطيع له بموجبها والما ay jama do sura jama munum jama do babulo mun e baya ka fu bala mo bala bato fe na la ini mo fa ku kala mo kala bato bala bato la aw da'a an-nas ila an yahtakimu ilayhi fi radd al-huquq ila ahliha tahta ay musamman kana wal ma yemu wole afu mo kana lema kasaga lema ko kirula ni mo men bingari kan na ma bi ka fe min ka dima ona nyo no mana ke togo ونحو ذلك ونحو ولي الأمر قائم ظاهر مؤمن جلا يعصر أبيك كجمانا من غنو بعصر نمغو بي نمغو مينغا نمغو هذا لمكانك ببارك فون دي جمانا نمغو فقد حاد الله ورسوله وخالف مقتضى الشريعة وخرج من الجماعة نكارك فو تجي على السوسو أي كرا السوسو وخالف مقتضى الشريعة وخرج من الجماعة
sharaka la ini mi ayo soso ayo fongo nyoya ifena bora jama contrôle ay jama fara ay fara ka bo jama la wal ma jama ni ye baya dama ka fu bala me bala bato sans condition ko bela jelena أو دعا الناس إلى أن يحتكموا إليه في الرد الحقوق إلى أهلها والما تيجي مغولة كتا عرما والما تيجي كرام مغوي أي مغولة كتا عرما وككيرولا مغو كان علما ككيرو النوجه نمغو ميرب لو بلاسيلا تحت حي مسامن كان ومانا كي تغو إيه تغو ولي يرلا وكرا أو كونسي بريزان وكرا أسوكو سوكي ونحو ذلك ولي الأمر قائم ظاهر كاسرو نمغو بي جمانا كنا نمغو مينغا نمغو دامي كنكا وقد حاد الله ورسوله وخالف مختار الشريعة وخرج من الجماعة إكارك فوتكي على سوسو أي كرا سوسو شراك الله ينفهم فنا نمغو كولا ويوفنا سوسو وفنا بورا جماع كنترولا فلا تجب طاعته بل تحرمه ولا يجوز التعرف إليه يتكي مانغا لبطو بل حرام يرد وقو لبطو وفنا تدغ فنا مغوكوكا أفروتك ساما ولا ينفذ له حكم وفنا لا يكري من تجاه وفنا تبع سرافه ومن آذره أو ناصره بمال أو كلمة أو أقل من ذلك المغامي يعدم بك فقد أتيجا بارك لنا كجور متين أما دم نيواريو والما كما كان والما الله كرفين فمن قدرنو به فقد عان على هدم الإسلام والتقتيل أهله كارك فوتجي دمنين لك وتجي فرلا مغوكا مغومن ما فيك اسلامياتي مغومن ما فيك اسلامياتي يود ما اسلامياتي ليلا ان اسلام دون فغليلا وسعى في الارض فسادا تجي فنا اي تشن فنا بولو مدا دوغولو كوكا تجي فنا كرا تشينغلا دي دوغولو كوكا والله لا يحب المفسدين انغارو كافو على تي تشينغلا في سبحان بن بدس كف مغاني ان جدي منايا ali au conseil islamique munu mambara ni développement nyamwala sizani haidara bala ulu rabe dunu ngono chugo dola muna parce que ulu reka fanga ani fama ka fanga rabe be ninga na kekele ulu reka le ko da fama de ko wala ubella me ubella bato nuko jama makanga bo jama bo no fe anga da 26 mars la bo bal ulu reka la melu no katuma fanga ka ulu la melu no katuma fama ka ni fama ko ay daya ni digo ko ay tamaka ka to ho conseil président la ou au conseil président la kara dala nuko ko ay tamaka mo be tamaka nam sama wata abi ubala me ubala bato ubula bato inconditionnellement au conseil nous kun de islamo ko affaire ou gérer jamana kono ni fembe sisa islamo ça concerne les musulmans ulu bala ta be se fama ma fait ou kelena kele ni fene islamo ka islamo kibaro ka dinala islamo blasera fatwa udi islamo batuka nga chugo mina islamo deme islamo ya barawla me masiri ka ke fenye fembe ke fama usine ni fengara mi mabe uleke uluka uli ka se fama makula dika mufe ukelenu kele utoke webore ka jamala bo wa jamabu ulu yara la me ka tuma fama ukan fene ya jati bin islam jamana uka ho conseil nyogo munu be par exemple saudiya islam jamana chama iba soro ni fambe jamana kono ni atoro be se islam uma bo wuli be se fama uma de mu fe o ba nyana bo were jamana mi wonche ka soro raiya se madwala ka soro islam se madwala bo islam o de mo ka baraw la kenaka misri jow nuka hijik baraw una nyogo no me ka ke islam o kele me ka samo wato ata kanye shi ulo rema nuko jama ma nga keto mo ba ketindi ulle be lame fama reta lame nolu kota ni fanga kota mo be to wulu logo wulu te wulatul umuru ye wulu be lame mina we dinata fanfelai nuwe fena se mo ma dinata fanfe ala tani kirata sallallahu alaihi wasallam mo bu labatura mo bu lame wala ni ala tani kirata sallallahu alaihi wasallam ye mo bu le katoma wulu te sega mo force fena sega mo bla fena fe mo mo ja fanga tula wulu ka baraka nga ko dronde ka ala tayra mo la kirata anga famo ndation da ala tay ni de ala anga na bu contrôle ala tay de anga suma ko ladi ngunola ulu kan ko la se jamama men ulu yara karam mo ala rata ni kirata famo yo ya ko ne fe mi on musta aka ndo be fe mi chemai
no mo man ku labato la o conseil ka fo anga bo anga nyon sraya islamo man ku labato parce que olu sama wato tenga yen soluma islamo man ku lama islamo man ku labato nyama ko de kan lama ku labato na mais o conseil non o te labato funu ye fen fa ye mimi be ala taba olu ka baraka nga ko de fene kamogo kala ala ko la kamogo blasira ala ko la hiji wakati mana se ko nyera mogo la kamogo blasira ala o ko be ka chomi ko yira mogo la songolo fene bette wona nyona na abo chugo la fene mo mun fene be norla ne ko jihadisu lu fene be mingalani ndube mogo wala ka tu la batulima nor mogo ni kana mogo da be mogo bu ulu bolu supporter la bu de mala ku ka barande jihadi ulu fene tabete fene telama o tela bato bo fana ulu manga hakebo hududu boli fama de ma fama munun be no be jamana kuna nuka fanga dalme kanaka ulu de kanga hadubo jeri sun num manga ko ka barato yi donc nuye mo bla fami kele la mo man ku labato bal haramu yado mo ku labato ngai ko wona ni marfani fagali islamo ni mboli ni islamo jeli boni mo bo blu ku labato sera fe nata mo manga labato wo mo man ku afar takala dum fa na ku wakiliti lo nyon je fa manga ke wonu ye kirimi fa na sigi ko yoro mina ulu manga kirim manga barake nay woni mo mi wudde me fa na malawo warlawo abena fo ebika wudde me ka islamiyaci an ka islamaw nimbo o jon ya munu islama ma ko en njala ulu de kodo ulu be non de mana de islamiyaci lila an islamaw jeli bonina ini yoro bala de e muskila me mo ko mbe an fo ko jihadido bo mina na kai bara mina de norla islama jeli mana bon itabala ini yoro bala sebi ku de mani kuma kan fa na be ku de me ka islamiyaci نعم اوكي القاعدة الثالثة قاعدة ورنا مراعاة الشرع الحكيم لتوقير الأمراء واحترامهم على يجانتوليك كوسبا فمو نيروجيس جلا انو بويا لي انو نيروجيس جي انو بويا وذلك من طريقين او كسرا فلافه الأول فرج جميع الأمر بذلك والتأكيد عليه ala nyamoro yake naye kalaka kofo ka galaya ala na kakira ya ko ye nyamoro ali kenaye kalaka galaya الثاني أفلانا جميع النحي عن كل ما يفضي إلى تفريط في توقيرهم واحترامهم من سبهم وانتقاصهم وتعليب عليهم ونحو ذلك كو على يا أمبالي فين بلا جلنا فين نبكي السببية sira na be ka sababu ye ka to slamo be negligence do famo ni roji sigilla ani wu bonyali la fa sira na be ka sababu ye ka to slamo u ka famo utu bonya utu ni roji sigi ala ya balika bobema yana fo ku neni ani ku dogoya ani ka mo shuka kuka una nyona فمن الطريق الأولي أسرف الجميع ما بوب له الحافظ ابن أبي عاصم في كتابه السنة حيث قال ابن أبي عاصم كو كتاب لنا ولكو السنة باب سجي في ذكر فضل تعزير الأمير وتوقيره أي باب دوغلانكو تنغودا نيمغو بوياني أنا نيولوجي سجلي أنا تنغو دولة ابن أبي عاصم لكن سلفو دي على فدرا هجرة سانك مفلا أن بيشيكي أن ولون لا دونغلا ميغلو سلفو تندو فاتورا اسلاميا كارنو سبانا كوننا لا ولو لا يكفاتو كونو سانك مفلا أن بي ولون لا أن بيشيكي أن ولون لا فاتورا دلا أي بابو دو سما كو تودا كو فما بويالي ni fama ni rojisigi ثم ساق بسنده عن معاذ بن جبل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أي استندوا أي استردا كما سيفو معاذ ما كوكم معاذ كو قال كراك صلى الله عليه وسلم 5 من فعل واحدة منهن كان ضامنا على الله
ko fenduru be ko mo mi ya kelwo kelinke ki karo ki ala kelme ki garanti ala kelme ki ka ala jina kono don garanti no Sheikh Albani ya disan ko rafo tugum to dominan Allah ko ko de ko ka ala jina kono don kala ba garanti man aada maridan aw kharaja ma janazatin ko mo mi bora ka tabana ba to visiter ka tabana ba to fo walma itugura janazaro ko aw kharaja غازيا والما إبورة كتجهرلا أو دخل على إمامه يريد تعزيره وتوقيره والما مؤمن دونا كان يموكا أقل إن تدور كتابويا كتابويا كسانكورتا إدونا كمنغاما كتابويا كتاسانكورتا كتانيورو جيسجي نعم كتابويا كانيورو جيسجي أو قعد في بيته فسلم الناس منه وسلم من الناس والما مؤمن تراك سغنو كشرا مغو تورما مغو فانا كشرا عليه تورما كون مؤمن يفندرو كي يفندرو فان فلان ني مغو ميا دولا كلينغي كوي كالا جينا كنو دون كالا با غارانتي ودوي جمع كادو يكاني مغوكا إما دو أكن دوار لدى نكاتي فوي كتا أبويا كوسو إدوناكا anga jamano kono ni mugome ni ngabe mbefima mate wote misura ka fima koni fama o kanyamo wodi niya yau ya be fama bara niya ni ngoni to wari indela natadi do yala kala ka sunna bara mo ben da fima sunna bara le kera labi masuru ka kuma do niya bana go jebna se wakati zola ko sunna be ke bidaya be ke sunna ni ninge o be ke bidaya be doga no fe mais au contraire ne mo la bu contre la ku neni ku doga men baru sanfe o de sunna mo bolobi kasoro de bidaya o de bidaya nje doga dal so la me odu ko fama ko ngaladi ko ni mo mi se ka suma kibe suma ko ku ladi ko ni mo mi se ka suma ke bi ta ke min bar sanfe amara so fa ma inshallah la ke bi ta ke min bar sanfe ki bi ta la suma min bar sanfe o bi sanadihi aidan ibn abi asim nanani hadisa waratukum ونستند عن أبي بكرة وبسنده أيضا عن أبي بكرة رضي الله عنه من أبي بكرة لا قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال يا ملك رب صلى الله عليه وسلم السلطان ذل الله في الأرض سلام نمو سلطانو نمو على جاري كلوكا فمن أكرمه أكرم الله ni mo me ya boya ala bi boya o man ahanahu Allah ni mo mi yu doya ni bu kam mo deni kala fena bi kam ma deni subhanallah ay anga jamana karamo be min sa ni kuma nun koro ala karaka kuma koro sallallahu alaihi wasallam yala sunna e dadro ne wa wal ma sunna ala karaka di saw baralidi ube sunna mi manan jadi ube sunna e dro hawa mani blasra min kan dro ko dina kanu ibo ke alnu bala kra fongo nyoya la wallah suna ala kra ka mola batulu de sallallahu alaihi wasallam ku kala mo ko kun ka appliquer yere ka yini mo ko fe ka appliquer suna odi suna te dadro yidi ube emotion non outside ka ala ka dina fa ka tuma ala ka abada wallah outside ka ala ka dina fa ka tuma ala kra ka alayhi salatu wassalam dine kanun ko sabe bo abe mo la muruti dine kanun ko sabe bo abe kuma fama ma chogo sugu be dola fama be dogoya fama be neni ha misru kono e gam may watara laje fahishul qawli bazi'ul lisani ale daka juga be fama doga bu neni ala karaka kuma flani ni mo me fama ni yu bonya la bi bonya woni u dogoya fana ala bi dogoya idonga kuma ni ala karaka kuma de sallallahu alaihi wasallam wi sigi misiri kono ki dasa go fo fama ma ku neni ku dogoya ka dajugoya kan fuma sabuni shatmu na sugu be fan sugu be bo cheda kuni dawa kala e jada malaka dine tulanga dine de ya sigi neni na ala ka misiri kono ala karaka minbar ka be neni ngey fama be neni bu dogoya دروسو لا فما بين نينو بالدغيا مو سيغلم الدرس كيرلو بيلا فنه والله
wira wala ko suna mogo tisra la nye abe ka ala kira soso ala ka misiri kono abe ka yela wala ala kira de kote sallallahu alaihi wasallam ni mogo me fa ma dogoya ala bi dogoya suna keleme klonga da anga jamana nungono akembe klonga de ومثل الإمام ابن أبي عاصم أمرنا إمام ابن أبي عاصم فنلا ترى سانك مدورني سانفلا لو لولا عليكو حيث قال في كتابه الحجة في بيان المحجة وشرح العقيدة أهل السنة أي كتابه له سبع كتبك الحجة في بيان المحجة وشرح عقيدة أهل السنة ألو كتابه سبع woni kitabu nun be mi anga karamago nun bulo uto nun don ade be gelame ka dike tafsir ka yire u be riyadu solihina subhanallah ulu te famuni ni kitabu nun te o ala gara ka kuma sallallahu alaihi wasallam te famuni salafu ka kuma ka onte salafu ka famiyate ka musannafu kala durazak ta ubi ibn abi shayba sahaba ka atharu be hadisa ko qoroba kono barakatu mun lube mi ko sirato lula ka to ka qur'ana kan tendron hadisa u kan tindron kutubu sita kibo kala mogo ko sharaha ke iyere ka famula sabo ka famu memi sarafu ka famu memi don ngana to no otei iyere ta hadisa u da ka sharaha iyere ite la tazalu ta'ifatun min ummati yuqatiluna ko korda ko jihadisu salafu fu itila nukmala faslun fi fadli tawqir al-amiri ay faslu dogla ay bona dogla la ko to wada ku fama bonyani fama ni yorojisili wasaka haditha muadh radiyallahu anhu sabiqa haditha min tabanasisa muadh haditha nanoi wa hadith abi dharr radiyallahu anhu al-aati inshallah ma bitajo ya ame continue ni درسو نقول لا درسنا بإذن الله تعالى ونكتفي بهذا القدر ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.